Lindelwam Bekela, Principal of Jaivis Gamlana Primary School. We are here today, the 17th of July 2026, doing the prayer of the 67th minutes of Nelson Mandela Day, which will be celebrated tomorrow on the 18th of July. What we are doing today, we are doing the clean up, that is the gardening, the clean up gardening for our school, in preparation of the Nelson Mandela Day, which will be tomorrow, the 67th minutes. Igama nguSizwe Johnson, remember New Brighton Vibes Restoration, umbutho wabahlali apha eNew Brighton ozama ukulungisa izinto apho kusilela khona ezinye ii-organizations like umasipala okanye i-Department ye-Education. I-NBVR, i-aim yayo is to involve all stakeholders apha in the community yethu yase-New Brighton, from children to schools, churches and so forth, so that sizokwazi ukudibanisa ukucinga, senze what is necessary for i-development ye-institutions like izikolo, i-clinics, and encourage i-food production ezindlwini, so that abantu noko noba kuthiwa abaphangeli babe nayo into yokutya in order to meet i-needs ezithanda unyuka nge-prices nyaka nonyaka. So i-NBVR really is standing to work with the communities. Ukumbutho okuthiwa yi-NBVR. NBVR umele New Brighton Vibes Restoration. Lo yi-brainchild yaka-former mayor uNceba Faku. Apha wabona uba ubundlobongela bunyuke ngefestire apha eNew Brighton. Ngexesha besikhula thina besisuka eRio ngo-12 midnight, inxibe isihlangu esinayontiphu, sizazana sonke. Kodwa namhlanje abafana abancinci bafele kakubi. Sadicide into yoba ngaba masibe zii-sectors ezininzi. Abanye bajongene ne-education, abanye bajongene ne-tourism, abanye bajongene ne-infrastructure, bonke abantu abanye bajongene ne-sport. Zonke ke ezi sectors injongo yazo kukudibanisa wonke umntu waseNew Brighton, sibuyelise iNew Brighton kwesaa simo yayisiso kuqala. Bayakhala ke abantu abakumaRhawutini besithi asiyazi into eyenzekayo eNew Brighton. Sibuyisela ke loo meko ke injalo. Senti nasenti esinayo ke sizama uyichitha ekukhuliseni nekuphuhliseni iNew Brighton. Siyabulela ngalo mcimbi.